Profesór kontratadu husi tinan 2019 to'o 2023 kontinua ezije ba Ministériu Edukasaun atu halo diálogu ho sira, nune'e bele hetan solusaun ne'ebé justu ba sira-nia problema. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post iha segunda-feira ne'e, kuaze iha tuku 10 dadeer ne'e, profesór kontratadu sira hahú halibur malu iha Jardín 5 de Maio, Colmera, hodi lori karta diálogu ba Ministra Edukasaun. Portavós profesór kontratadu Agostinho Pinto informa, hanesan sidadaun sira husu sira-nia direitu, tanba durante ne'e sira sente diskriminadu ho desizaun husi Ministra Edukasaun nian. Tanba ne'e sira husu ba Ministra Edukasaun atu loke dalan diálogu intensivu ho sira, nune'e bele hetan solusaun ba sira-nia problema ho justu. Halibur ne'e ami profesór kontratadu 2023 ne'ebé durante ne'e ami hahú ami-nia ezijénsia no problema kuaze tinan ida ona. I ohin, dia 16, ami hahú reativu fila fali ami-nia ezijénsia nu'udar sidadaun, ami husu ami-nia direitu. Direitu ne'ebé ami sente katak hetan diskriminasaun iha rai ida-ne'e, liuliu iha Ministériu Edukasaun nian. Tanba ne'e maka iha dia 13, depois de Amu Papa fila, ami hato'o tiha ona ami-nia karta pedidu diálogu. Oinsá atu buka solusaun ba iha Ministra Edukasaun. Iha ámbitu vizitasaun Sua Santidade nian, no mós iha ámbitu de fraternidade umana, ami hakarak husu ba Exelénsia Señora Ministra Edukasaun atu loke dalan diálogu ho intensivu ho ami, atu bele hetan solusaun ida ne'ebé justa ba ami-nia problema. Tanba ne'e ohin ami nomeia ona ami-nia ekipa, husi reprezentante munisípiu 13, inklui RAEOA, atu lori fila fali karta ne'ebé ami haruka ona ba iha Ministra Edukasaun atu konfirma será que iha posibilidade, iha dalan para atu diálogu ka lae. Tuir mensajen ne'ebé husi Sua Santidade Papa nian. Katak kultura ida Timor nian maka kultura ne'ebé dame, pás, no tuur hamutuk buka solusaun. I além de ida-ne'e, ami mós kaer hela mensajen ne'ebé fó sai husi ita-nia líder karizmátiku, Kay Rala Xanana Gusmão ne'ebé fó sai katak iha dia komemorasaun, iha ámbitu komemorasaun 25 anos de referendu. Ne'ebé profesór sira ne'e barak mós hola parte iha 30 de agosto sira mós fó sira-nia votus ida ba ukun rasik an nian. Iha mensajen ne'ebá ita-nia líder ne'e hatete katak povu mak terus, povu mak halo funu, povu mak manán funu. Tanba ne'e, ami hanoin katak povu ida-ne'e, profesór sira la merese atu hetan diskriminasaun iha rai ida-ne'e. Tanba ne'e ami husu ba ita-nia exelénsia sira, liuliu líder nasionál sira, hanesan Primeiru-Ministru, Prezidente da Repúblika, Prezidente Parlamentu Nasionál, no líder sira seluk. No mós eis-titulár sira, ami nafatin mantein, ami husu dala ida tan ba Exelénsia Ministra Edukasaun atu iha vontade, atu iha fuan, atu bele tuur hamutuk ho ami, hodi buka solusaun ida justu ba karik Señora Ministra Edukasaun nafatin mantein lakohi loke dalan diálogu, maka ami sei halo manifestasaun ida ne'ebé ho pasífiku sei maka'as liután, ne'ebé garantidu ona iha ita-nia Konstituisaun RDTL. Nu'udar ezije ami-nia direitu. Bainhira Ministra Edukasaun mantein pozisaun hodi lakohi halo diálogu, maka sira sei mobiliza malu halo manifestasaun ida ne'ebé pasífiku liután, hasoru Ministra Edukasaun hodi ezije sira-nia direitu. Enkuantu profesora kontratadu husi Oekusi, Domingas Ana Kolo hateten, sira mai la'ós atu buka problema, maibé mai ezije sira-nia direitu, tanba sira hanorin tinan barak, no kontribui ona ba dezenvolvimentu rai ida-ne'e. Objetivu ami mai iha fatin ida-ne'e la'ós atu mai halo problema, maibé ami mai iha fatin ne'e ho bebé tanba ezije ami-nia direitu, tanba ami hanorin tinan barak ona, ne'e mak ami mai iha fatin ida-ne'e atu husu ba Señora Ministra Edukasaun atu rezolve netik ami-nia problema ida-ne'e. Ami mai iha fatin ida-ne'e la'ós atu mai halo problema. Ami mai iha fatin ida-ne'e tanba ami mós hanoin ami-nia direitu, ne'e mak ami mai ezije beibeik ami-nia direitu. Entretantu, eis-profesór kontratadu sira-ne'e mai husi munisípiu 13, inklui husi Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambeno. Reportajen Epifania de Carvalho, Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, Keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.